muse nang i asa diboto hamu, ndang i. Molo parsikola na lain, ndang i, angka murid-murid na lain, jolo ujian jo, baru pe manjalo rapot. Anggo Situbangapon daong. Parjolo do imana manjalo rapot baru pe asa ujian. Selamat pagi Portibi. Horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita karina. Boha do kabarmuna, sehat do kan? Selamat datang kembali di Parbellak Channel, di channel kesayangan Anda. Jadi pagi on naeng bercerita au, ale unang lupa da, tonton sampai habis, di-like jala di-subscribe. Tu hamu angka dongan, mandok mauliate ma au ala naung di-subscribe hamu Parbellak Channel. Jadi tu angka dongan na naung mansubscribe Parbellak Channel, ba puji Tuhan. Na so mansubscribe dope, ba keterlaluan. Jadi adong ma sada parsikola di sada sikola di huta. Jadi goar ni bayo on si Tungap. Molo si Tungap on ndang i, anggo kemampuan ni bayo on ndang ke i ginjang ni rata-rata, selalu di bawah rata-rata. Anggo guru ni bayo on pe nga nimakluman do molo si Tungap. Molo parsikola na lain ndang i, masuk 7.30 mulak jam 2. Anggo bayo on ndang i, masuk 9.30 mulak do jam 11. Jala muse nang i asa diboto hamu, ndang i. Molo parsikola na lain ndang i, angka murid-murid na lain, jolo ujian jo, baru pe manjalo rapot. Anggo Situbangapon daong. Parjolo do imana manjalo rapot baru pe asa ujian. Ima, selalu mendapat perlakuan khusus dari gurunya. Jadi molo si Tungap on ndang i, terkenal do di sikola i. Ndang adong na so mananda si Tungap di sikola i, termasuk kepala sekolah. Terkenal ndang alani pistarna, alai alani otona do. Jadi sada tingki ndang i, ro ma guru kapala on tu kelas ni si Tungap on. Jadi na rohana kan, tahe si Tungap on, halak dua hali tinggal kalas nga tor pinda naek. Ai bayo on nga 5 taon tinggal kalas sai tong ison di sikola on, ninna imana kan. Jadi masuk ma imana tu kalas ni si aha on, si Tungap on. Ba tinjang ma imana di aha on, di jolo ni angka murid kan. Tinjang ma imana di jolo ni angka murid-murid i. Ro ma guru kapala on, bersungkun ma. Bapak mau tanya sama kalian dulu, ninna. Siapa yang paling bodoh di kelas ini, ninna. Silakan berdiri. Ba ipaima, 5 menit ndang adong na tinjang. Sekali lagi Bapak tanya sama kalian, siapa yang paling bodoh di kelas ini, ninna. Ndang adong na tinjang. Sekali lagi Bapak tanya sama kalian, siapa yang paling bodoh di kelas ini? Silahkan berdiri, ninna. Ba tinjang ma tompu si aha on, si Tungap on. Ndang i. Bah. Berdiri kau ya Tungap, ninna. Iya, Pak. Jadi kau yang paling bodoh di kelas ini? Enggak, Pak. Jadi kenapa kau berdiri? Ya, kasihan aja aku lihat Bapak. Kenapa kau kasihan? Kasihan aku lihat Bapak berdiri sendirian, ninna. Jadi adong ma sada tingki ndang i pelajaran biologi. Jadi tong do di kalas ni si aha on, si Tungap on ndang i, ba masuk ma guru biologi ndang i, ba biasa molo biologi kan praktek. Jadi topik pelajaran hari ini adalah bahaya minuman keras, ninna kan. Jadi iboan guru ni on ma bahan-bahan praktek. Aek, tuak, dohot cacing. Kalian perhatikan ya anak-anak, ini air dalam satu wadah, ini tuak dalam satu wadah. Bapak akan menerangkan apa bahayanya minuman keras bagi kesehatan kita, ninna. Jadi ipamasuk guru biologi on ma cacing on tu aek biasa, ndang i, ipamasuk. Sudah kalian lihat? Masih hidup kan cacing di dalam air yang jernih ini? Iya, Pak. Sekarang kita masukkan cacing ini ke dalam tuak atau minuman keras supaya kalian tahu bagaimana reaksinya cacing-cacing itu di dalam tuak ini. Ba ipamasuk guru on ma cacing on tu bagasan ni tuak on. Manggepori ma aha on cacing on. Ndang sahat 5 menit, marmatean ma angka cacing on. Sudah. Sudah kalian lihat kan? Mati semua cacing itu di dalam tuak itu. Eh? Jadi, apa kesimpulannya? Ho ma jo parjolo, Tungap, inna. Menurut saya, Bapak, inna, tuak itu sangat bagus sebagai obat cacing. Goblok! Jadi jumpang ma sada tingki naeng laho study tour halak on. Jadi molo study tour kan ingkon isi formulir. Jadi ibagi ma sada-sada formulir on. Tolong diisi ya, lengkap, nama, alamat, tempat tanggal lahir, nomor telepon, jenis kelamin. Jadi pas ma tingki pengumpulan formulir. Udah anak-anak, kumpul sini semuanya. Kumpul, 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 icek ma sada-sada. Giliran formulir ni si Tungap on. Anggo baen memang terus do membawa masalah on. Tungap, sini dulu, inna. Iya, Pak. Ini namamu sudah betul. Alamatmu sudah betul. Tempat tanggal lahir juga sudah betul. Nomor telepon juga sudah betul. Nah, ini jenis kelamin. Tadi kan Bapak bilang, tolong tuliskan jenis kelaminnya. Ini kenapa kau gambar? Ba ro ma si Tungap on, aha ma didokkon imana? Biar jelas, Pak, inna. Bapak, Pak, holan na tinggal kalas on lima hali on, bae on si Tungap on. Selamat beraktivitas. Salam Parbelak, bukan salam Tungap.